Griaß sei, i bin de Sepp. Un manchmal versteh i die Dinge net. Wo san all die Fachkräfte hi? Während der Corona-Diktatur wurden se rausgschmissen. In der Gastronomie, beim Handel, an den Flughäfen. Alle, wo's halt viel Kundenkontakt hatten. Aber wo san se denn alle hi? Irgendwo müssen ja diese Millionen sei. In de Renten san se net. So viel gehn net in de Renten nei. Aber wo san se dann? Arbeiten dan se wohl neder. Aber warum neder? Weil se dot san oder verkrüppelt durch die experimentelle Corona-Giftspritzen. E ordentliche Zulassung hat des Giftzeigle net kriegt. Die Produktion war experimentell, Nebenwirkungen kaum erforscht und zunächst weggelogen. Obwohl die Nebenwirkungsmeldungen explodiert san. Warum wern die net erforscht? Des versteh i net. Es grießt eich herzlich eier Sepp.